naranyag panagrig nga kunada ag mauyungan hindi damot na kaigalutan nalidem amarikrik na naigalutak tiyayat nga awan kay papanan nga inulbot di panagayat mo kanyak awan kay papanan nga tagiti sarsarita paset naklagayam hindi awan ti kapadangam awan putno asarita awan putno asarita ulbot ka anapekla saan ko pinanunod di mabaling mapasangap gaputa ay ayaten ka di amin ko pinakulon ko awan di pa nagtuwa-tuwak ni manyan hinsubat mo panagayat mo kanyak awan ka ipapanan na dagiti sarsaritam paset naklagayam hindi awan ti kapadangam awan putno asaritam nawang putno asarita ulbot ka hanapekla inuulbot di panagayat mo kanyak awan ka ipapanan na dagiti sarsarita paset naklagayam hindi awan ti kapadangan awan putno asarita nawang putno
panggora ngamin dati pagkasaktat isuti ka ay ayon nga obra saan lang ana minsan mo tingke namin ado aginudas mo to'y karirik na day di parang ni ayat na ina imparita sinayang mo babae di may sa asuliso sulisot ana kagaputi ina panagsina talagkin pamati sa anit anaw ko pinapukaw mo tay di dati asya sa anak akas to'y di awan tay isikakin siya putula unay tay kunadan ano asino pa'y di mang para sa ken kay sumpong meklat magpasangit ken ka Yamanyat na kuranga tanaramid mo di mangiparit na kanyak nga awan patek ko